Fótbolta. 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 Kenna. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Áður. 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 Blár. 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 Segja. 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 Þyrstur. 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 Binda. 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 Gott. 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 Sterkur. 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 Fótbolta. Fótbolta. Kenna. Kenna. Líta út. Líta út. Áður. Áður. Blár. Blár. Segja. Segja. Þyrstur. Þyrstur. Binda. Binda. Gott. Gott. Sterkur. Sterkur. Setja. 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 Pennaveski. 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 Slæmt. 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 Fótur. Fótur. Fótur.
Fótur. Kalt. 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 Andlit. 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 Skiptum. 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 Bjóða. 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 Taska. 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 Stort. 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 Setja. Setja. Pennaveski. Pennaveski. Slæmt. Slæmt. Fótur. Fótur. Kalt. Kalt. Andlit. Andlit. Skiptum. Skiptum. Bjóða. Bjóða. Taska. Taska. Stórt. Stórt. Líkami. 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 Bítu. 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 Nautakjöt. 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 Áhyggjur. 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 Kaupa. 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 Vaksa. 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 Fyrirgefðu. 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 Alveg. Alveg.
Alveg. Alveg. Lof. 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 Ungur. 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 Líkami. Líkami. Pítu. Pítu. Nautakjöt. Nautakjöt. Áhyggjur. Áhyggjur. Kaupa. Kaupa. Vaxa. Vaxa. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Alveg. Alveg. Lof. Lof. Ungur. Ungur. Einsog. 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 Snerta. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Kjúklingur. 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 Ganga. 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 Mjög. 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 Segðu. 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 Tilstaðar. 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 Mús. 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 Tönn. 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 Einsog. Einsog. Snerta. Snerta. Í kring.
Í kring. Kjúklingur. Kjúklingur. Ganga. Ganga. Mjög. Mjög. Segðu. Segðu. Tilstaðar. Tilstaðar. Mús. Mús. Tönn. Tönn. Skera. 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 Kýr. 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 Nef. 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 Taka. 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 Hestur. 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 Vía. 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 Lána. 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 Två. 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 Synta. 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 Buxur. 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 Skera. Skera. Kýr. Kýr. Nef. Nef. Taka. Taka. Hestur. Hestur. Vé. Vé. Lána. Lána. Þvo. Þvo. Synda. Synda. Buxur. Buxur.
Lögreglumaður. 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 Brútt. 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 Hvíld. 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 Klíantur. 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 Ást. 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 Frábært. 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 Pipar. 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 Læknir. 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 Breyting. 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 Von. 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 Lögreglumaður. Lögreglumaður. Brútt. Brútt. Hvíld. Hvíld. Klíantur. Klíantur. Ást. Ást. Frábært. Frábært. Pipar. Pipar. Læknir. Læknir. Breyting. Breyting. Von. Von. Umferð. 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 Teningar. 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 Rött. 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 Fein. Fein. Fein.
Fein. Blása. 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 Fátækur. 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 Glóm. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Gefa. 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 Maga. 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 Umferð. Umferð. Teningar. Teningar. Rautt. Rautt. Fein. Fein. Blása. Blása. Fátækur. Fátækur. Glóm. Glóm. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Gefa. Gefa. Maga. Maga. Spyrja. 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 Lítill. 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 Vatn. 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 Stutt. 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 Armur. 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 Tala. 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 Drykkur. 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 Sykur. Sykur.
Sykur. Sykur. Bók. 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 Draumur. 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 Spyrja. Spyrja. Lítill. Lítill. Vatn. Vatn. Stutt. Stutt. Armur. Armur. Tala. Tala. Drykkur. Drykkur. Sykur. Sykur. Bók. Bók. Draumur. Draumur. Falleg. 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 Fylla. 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 Hrópa. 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 Háls. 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 Læra. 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 Föt. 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 I. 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 Koma. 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 Leon. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Falleg. Falleg. Fylla. Fylla. Hrópa.
Própa. Háls. Háls. Læra. Læra. Föt. Föt. Í. Í. Koma. Koma. Ljón. Ljón. Aftur á bak. Aftur á bak. Hata. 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 Stóraðir. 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 Gera. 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 Elda. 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 Eftir. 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 Saltur. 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 Vinnur. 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 Gult. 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 Fluga. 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 Pils. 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 Hata. Hata. Stóraðir. Stóraðir. Gera. Gera. Elda. Elda. Eftir. Eftir. Saltur. Saltur. Vinnur. Vinnur. Gult. Gult. Fluga. Fluga. Pils. Pils.
Ein. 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 Tígristýr. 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 Fiskur. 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 Hattur. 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 Baka. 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 Hrísgrjón. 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 Jakka. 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 Sitja. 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 Kennslustofunni. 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 Höfðingja. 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 Ein. Ein. Tígristýr. Tígristýr. Fiskur. Fiskur. Hattur. Hattur. Baka. Baka. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Jakka. Jakka. Sitja. Sitja. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Höfðingja. Höfðingja. Bera. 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 Tannlæknir. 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 Finnst. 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 Þunnt. Þunnt. Þunnt.
Þunnt. Þurrt. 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 Hádegismatur. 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 Byrja. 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 Mála. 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 Tvöl. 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 Olboa. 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 Perra. Perra. Tannlæknir. Tannlæknir. Finnst. Finnst. Þunnt. Þunnt. Þurrt. Þurrt. Hádegismatur. Hádegismatur. Byrja. Byrja. Mála. Mála. Tvöl. Tvöl. Olboa. Olboa. Hringja. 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 Hundur. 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 Sjóða. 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 Munni. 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 Grætt. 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 Selja. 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 Leika. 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 Ódýr. Ódýr.
Ódýr. Ódýr. Samloka. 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 Hringja. Hringja. Hundur. Hundur. Tjóða. Tjóða. Munni. Munni. Grætt. Selja. Selja. Leika. Leika. Ódýr. Ódýr. Samloka. Samloka. Björn. Björn. Nemandi. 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 Vilt. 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 Önd. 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 Trepa. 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 Hayur. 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 Hjálp. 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 Fá. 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 Flytja. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Póstur. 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 Nemandi. Nemandi. Vilt. Vilt. Önd.
Önd. Drepa. Drepa. Hægur. Hægur. Hjálp. Hjálp. Fá. Fá. Flytja. Flytja. Fara framhjá. Fara framhjá. Póstur. Póstur. Maur. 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 Eldhús. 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 Skæri. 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 Hringur. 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 Klæðast. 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 Höggva. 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 Refur. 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 Loki. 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 Falla. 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 Klára. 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 Maur. Maur. Eldhús. Eldhús. Skæri. Skæri. Hringur. Hringur. Klæðast. Klæðast. Höggva. Höggva. Refur. Refur. Loki. Loki. Falla. Falla. Klára. Klára.
Era. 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 Plac. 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 Móðir. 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 Hafa. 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 Mjólk. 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 Vinna. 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 Telja. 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 Skilja. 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 Borga. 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 Hvenar. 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 Era. Era. Plak. Plak. Móðir. Móðir. Hafa. Hafa. Mjólk. Mjólk. Vinna. Vinna. Telja. Telja. Skilja. Skilja. Borga. Borga. Hvenar. Hvenar. Nota. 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 Skrifborð. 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 Stöðva. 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 Hamingjusöm. Hamingjusöm. Hamingjusöm.
Hamingjusöm. Starf. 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 Lexía. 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 Hunt. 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 Krít. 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 Gafal. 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 Fadir. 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 Nota. Nota. Skrifborð. Skrifborð. Stöðva. Stöðva. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Starf. Starf. Lexía. Lexía. Hönd. Hönd. Krít. Krít. Gafal. Gafal. Faðir. Faðir. Brjósti. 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 Matur. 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 Nú. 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 Sofa. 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 Froskur. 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 Fylgja. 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 Út. Út.
Út. Út. Teikna. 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 Blæs. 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 Brjósti. Brjósti. Matur. Matur. Nú. Nú. Sofa. Sofa. Froskur. Froskur. Fylgja. Fylgja. Út. Út. Teikna. Teikna. Blæs. Blæs. Fiskur. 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 Fjarverandi. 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 Tilfinning. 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 Með. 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 Skýjað. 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 Litur. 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 Hníf. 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 Klukka. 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 Veit. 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 Takk. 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 Fiskur. Fiskur. Fjarverandi. Fjarverandi. Tilfinning.
Tilfinning. Með. Með. Skýjað. Skýjað. Litur. Litur. Hníf. Hníf. Klukka. Klukka. Veit. Veit. Takk. Takk. Kvöldmatur. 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 Bros. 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 Sína. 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 Halda. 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 Skór. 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 Au. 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 Steikja. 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 Fjölskylda. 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 Nammi. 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 Kaldur. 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 Kvöldmatur. Kvöldmatur. Bros. Bros. Sína. Sína. Halda. Halda. Skór. Skór. Á. Á. Steikja. Steikja. Fjölskylda. Fjölskylda. Nammi. Nammi. Kaldur. Kaldur.
Svínakjöt. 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 Fara. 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 Svartur. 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 Sætur. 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 Kartöflu. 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 Minnisbók. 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 Foreldrar. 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 Ungfrú. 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 Dyrnar. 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 Snákur. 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 Svínakjöt. Svínakjöt. Fara. Fara. Svartur. Svartur. Sætur. Sætur. Kartöflu. Kartöflu. Minnisbók. Minnisbók. Foreldrar. Foreldrar. Ungfrú. Ungfrú. Dyrnar. Dyrnar. Snákur. Snákur. Yfir. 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 Niður. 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 Thans. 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 Leva. Leva. Leva.
Leva. Aftur. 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 Blautur. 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 Rétt. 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 Svangur. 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 Hreint. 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 Open. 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 Yfir. Yfir. Niður. Niður. Þans. Þans. Lifa. Lifa. Aftur. Aftur. Blautur. Blautur. Rétt. Rétt. Svangur. Svangur. Hreint. Hreint. Opin. Opin. Grípa. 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 Franka. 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 Fjólublátt. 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 Sett. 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 Ömmu. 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 Loka. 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 Gamall. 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 Ita. Ita.
Ita. Ita. Rætt. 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 Lím. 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 Grípa. Grípa. Frænka. Frænka. Fjólublátt. Fjólublátt. Sett. Sett. Ömmu. Ömmu. Loka. Loka. Gamall. Gamall. Íta. Íta. Rætt. Rætt. Lím. Lím. Skólaframboð. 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 Örugt. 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 Kæra. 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 Öxl. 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 Köttur. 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 Grænmeti. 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 Stemma. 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 Hlátur. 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 Snúa. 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 Sokkar. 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 Skólaframboð. Skólaframboð. Örugt. Örugt. Kæra.
Keira. Öxl. Öxl. Köttur. Köttur. Grænmeti. Grænmeti. Stemma. Stemma. Hlátur. Hlátur. Snúa. Snúa. Sokkar. Sokkar. Súr. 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 Bæði. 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 Njóta. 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 Frændi. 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 Stól. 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 Hvolpur. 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 Auðvelt. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Lesa. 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 Stígvél. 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 Súr. Súr. Bæði. Bæði. Njóta. Njóta. Frændi. Frændi. Stól. Stól. Hvolpur. Hvolpur. Auðvelt. Auðvelt. Horfa á. Horfa á. Lesa. Lesa. Stígvél. Stígvél.
Busta. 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 Lágt. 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 Íþróttir. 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 Kennari. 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 Sjá. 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 Benda. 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 Hæð. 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 Skirtu. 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 Rannsókn. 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 Hlaupa. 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 Busta. Busta. Lágt. Lágt. Íþróttir. Íþróttir. Kennari. Kennari. Sjá. Sjá. Benda. Benda. Hæð. Hæð. Skirtu. Skirtu. Rannsókn. Rannsókn. Hlaupa. Hlaupa. Hlusta. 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 Kannski. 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 Reina. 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 Saman. Saman. Saman.
Saman. Para. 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 Heimsækja. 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 Hætt. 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 Hittast. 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 Þumalfingur. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Hlusta. Hlusta. Kannski. Kannski. Reyna. Reyna. Saman. Saman. Bara. Bara. Heimsækja. Heimsækja. Hætt. Hætt. Hittast. Hittast. Þumalfingur. Þumalfingur. Á bak við. Á bak við. Morgunmat. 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 Brjóta. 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 Geitur. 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 Erfitt. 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 Fingur. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Velja. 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 Hoppa. Hoppa.
Hoppa. Hoppa. Fíl. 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 Dýrst. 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 Morgunmat. Morgunmat. Brjóta. Brjóta. Geitur. Geitur. Erfitt. Erfitt. Fingur. Fingur. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Velja. Velja. Hoppa. Hoppa. Fíl. Fíl. Dýrst. Dýrst. Senda. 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 Aldrei. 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 Ljótt. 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 Afsökun. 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 Tá. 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 Veður. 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 Grár. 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 Dóttir. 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 Standa. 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 Veikur. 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 Senda. Senda. Aldrei. Aldrei. Ljótt.
Ljótt. Afsökun. Afsökun. Tá. Tá. Veður. Veður. Grár. Grár. Dóttir. Dóttir. Standa. Standa. Veikur. Veikur. Reiður. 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 Syngja. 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 Fullur. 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 Finna. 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 Deyja. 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 Þykkt. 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 Draga. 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 Gráta. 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 Dapur. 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 Hugsa. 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 Reiður. Reiður. Syngja. Syngja. Fullur. Fullur. Finna. Finna. Deyja. Deyja. Þykkt. Þykkt. Draga. Draga. Gráta. Gráta. Dapur. Dapur. Hugsa. Hugsa.
svaraðu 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 brauð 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 hvar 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 svín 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 gott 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 öga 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 sonur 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 langt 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 canina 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 óhreint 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 svaraðu svaraðu brauð brauð hvar hvar svín svín gott gott auga auga sonur sonur langt langt kanína kanína óhreint óhreint fljótur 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 athuga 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 betur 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 þörf þörf þörf
Þörf. Reiðhjól. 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 Hár. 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 Illa. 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 Skrifa. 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 Borða. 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 Ríkur. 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 Fljótur. Fljótur. Athuga. Athuga. Bitur. Bitur. Þörf. Þörf. Reiðhjól. Reiðhjól. Hár. Hár. Illa. Illa. Skrifa. Skrifa. Borða. Borða. Ríkur. Ríkur.